Azul d rrbeḥ fell-awen, kunwi kunemti ara d-iwalin tadwilt n wass-agi. Ad yi-tsemḥem kan ad ɛeddiɣ ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ s teglizit, ɛla xaṭer d waṭas deg-wen i yi-d-iṭalaben mmeslay-d ciṭuḥ s teglizit, u daɣen ayɣer xaṭi, ahat ad yili anwa i ma d-yeɛreq ubrid ad t-id-yawi ɣer tedwilt-agi, ur yessin ara taqbaylit, ad yaf taglizit. Hello everyone, welcome back to my channel. Today I am going to show you how to make a pollock fish with a giant couscous. Ingredients that we need: we need a pollock fish, onion, garlic, carrot, and padre peppers and tomatoes, courgette and peas and coriander, and 3 cups of water and 1 cup of giant couscous. Ihi ad nuɣal kan ɣer laṣel, ɣer teqbaylit. Ass-agi bɣiɣ ad swejdeɣ taberkukust s sserdin. Twalam sserdin-agi neqqar-as mecṭuḥ neɣ meqqer, yiwen yisem kan i yellan, imi s teqbaylit xuṣṣen imeslayen i wakken ad nissin ismawen n sserdin-agi, amek i ten-nessen s tutlayin nniḍen, mkul aserdiw yesɛa isem. Ihi, dɣa d acu isufar akk i neḥwaǧ i tberkukest-agi? Neḥwaǧ sserdin-agi i d-sekneɣ akka tura, akked tberkukest, akked lebṣel, ticcert, ẓrudya, akked ifelfel amecṭuḥ ur qerriḥen ara, akked ṭumaṭic, akked, asmi tura, taxsayt taleqqaqt, akked tjilbalt, ddmem aɛeqqa-nni n daxel, akked daɣen d iferrawen n lkesber, akked 3 ifenǧalen n waman, akked yiwen ufenǧal n seksu azuran, neɣ yiwen ufenǧal n tberkukest. Ad ɛeddiɣ ad rreɣ zzit n tzemmurt, yeɛni mkul yiwen ad ixtir n wacu zzit ara s-yerr. Nekkini xtareɣ-d zzit n tzemmurt, d acu mačči d zzit n tmurt i tleqqeḍ yemma, ama ad teǧɛel, ma twala tadwilt-agi, ad teǧɛel d zzit i yi-d-tjeggeɛ s wacu qelluɣ akk akkagi, xaṭi tinna ḥudreɣ-tt, rriɣ-tt di ṭṭerf, dɣa atan tfukk-iyi, teggra-yi-d kan ciṭuḥ. Syin ɣas ad nerr yakk isufar-agi kul yakk ɣef tikkelt, ad qlun akken ilaq. I have used a British rapeseed oil and I need to add all the ingredients together and just leave it to cook for around 1 minute with oil. Xtareɣ-d leɛqaqer i sexdameɣ mkul ass mi ara ssewweɣ, daɣen kunwi tzemrem ad textarem leɛqaqerat i wen-iɛeǧben. You can choose any spices of your choice. So I have used black pepper, s teqbaylit ifelfel aberkan, paprika d ifelfel azeggaɣ, cumin d lkemmun, coriander powder d lkesber n wewren, bay leaves d iferrina ur t-ssineɣ ara s teqbaylit, cinnamon stick d asɣar ẓiden, u daɣen I have used a fish powder stock, yeɛni d ljumbo, swa tipakiyin timecṭaḥ neɣ swa ma yella win n wewren d winna axir. Ilaq ad nerǧu yiwet n dqiqa ad yeqlu akk akkagi di zzit, syin ɣas ad s-nerr yiwen ufenǧal n waman yeḥman. So we need to wait 1 minute cooking in the oil, and then we need to add 1 cup of hot water. Qrib ad naweḍ ɣer taggara n tedwilt, dɣa ḥwaǧeɣ yiwen ufenǧal n tberkukest-agi. Syin ɣer-s, mi nerra taberkukest-agi, neḥwaǧ ad nerr sin n ifenǧalen n waman i d-yeggran. Ma tecfam, nniɣ-d zeglen-agi neḥwaǧ tlata, yiwen nerra-t mi d-iqellu. Sin-agi i d-yeggran ad ten-nerr mi ara nerr taberkukest-agi. Guys, I am nearly at the end of the video, so I need 1 cup of giant couscous and I need the other 2 cups of water. So if you do remember, I have mentioned that earlier that we need 3 cups of water. I used one earlier and the other two, I am going to use them now. So the cooking time will be take around 15 minutes. If you can see here, I have used the lemon peel because I don't like the smell of fish, so I use any flavor just to take that smell off. Ihi, acḥal n lweqt i ilaq ad teṭṭef tberkukest-agi deg waman? Ar taberkukest ad nernu sin n ifenǧalen n waman, teḥwaǧ 15 n ddqayeq i wakken ad teww, yeɛni s zzqef n waman. U daɣen akken tettwalim, nekk ur ḥmileɣ ara rriḥa n sserdin, sxedmeɣ iqecran-agi n llim neɣ n lqareṣ, mkul yiwen amek i t-id-yessenṭaq. So guys, I hope you enjoy the dish, how to make a pollack fish with a giant couscous. Please subscribe to my channel for more video and give a thumbs up. Thank you for watching. Yeɛni bɣiɣ ad ssutreɣ deg-wen kunwi akked kunemti, ma yella kra tejjini-ken teglizit, yeɛni inwet-d, arut-iyi-d, u daɣen bɣiɣ ad dduɣ di lebɣi wigad i tt-id-yessutren, d acu ḥader ad twalfem, ɛla xaṭer mačči yakk tidwilin ad ilint akkagi. Ad yeṣɛib cwiya lḥal, yeɛni ulac tadwilt ad tili ɣezzifet, u daɣen tettaṭṭaf di lweqt. Bɣiɣ kan ad ssiwḍeɣ tidet yid-wen, nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ tidwilin s teqbaylit, d tidwilin-iw, yernu ttɛawadeɣ-asent, selleɣ-asent s teqbaylit, u daɣen ur ilaq ara ad nettu wigad ur yefhimen ara tutlayt nniḍen. Dɣa yiwen n gma-tneɣ yura-yi-d di tedwilin i iɛeddan, yenna-yi-d: "Tanemmirt-im a Kahina, imi kem-id-mlaleɣ txedmeḍ YouTube s teqbaylit", d ayen i yessefraḥen aṭas, aṭas, imi i yesɛa weltma-s ur tefhim ara tutlayt nniḍen, iga-s ttawil akken i yi-teḍfer. Dɣa s-iniɣ tanemmirt, aql-aɣ dagi, xas yiwen n lɛebd i yi-ttabaɛen, ad ɛettbeɣ fell-as ad xedmeɣ tidwilin s teqbaylit. Dɣa wigad ur mazal ur yi-d-ḍefren ara, ad ḍelbeɣ deg-wen, ɛefset ɣef tqeffilt tazeggaɣt, ad s-tafem ddaw tedwilt-agi kan, akken mi ara d-xedmeɣ tidwilin i yecban tigad-agi, kunwi ad ken-id-txebber d imezwura. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.